Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Автотранспорт ӕлхӕныны рӕстӕджы равдисын хъӕуы бӕрнон ахаст мидхъуыддӕгты министрад фӕдзӕхсы ӕмбӕстӕгты. Цымыдисон цаутӕ ӕмӕ историтӕ нӕ ивгъуыдӕй нӕ телеуынынады цӕттӕ цӕуы ног проект «Сталинир Цхинвал». Хорз лӕвар футболуарзджытӕн нӕ горӕты уагъд ӕрцыд «Спартак» ӕмӕ командӕ Владикавказы хӕларадон хъазт. Нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан кусӕгон балцы ис Кӕсӕг-Балхъары республикӕйы. Абон уын уагъд ӕрцыд Кӕсӕг-Балхъар, Абхаз ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ Цӕгат Кавказы Федералон зылды Уӕрӕсейы Федерацийы президенты хӕсбарджын минӕвар Юрий Чайкаимӕ фембӕлд. Уый фӕстӕ нӕ республикӕйы делегаци бабӕрӕг кодта ӕхсӕнадӕмон туристон-патриотон форум «Иумиаг Кавказ». Уазджытӕн равдыстой Кӕсӕг-Балхъары уагъдцӕуӕг продукцийы хуызтӕ ӕмӕ туризм райтынг кӕныны проекттӕ. Форумы раныхас кодта Гаглойты Алан дӕр. Рад приветствовать организаторов, участников и гостей Международного молодежного туристско-патриотического форума. Данное мероприятие является важным инструментом формирования проектов в сфере гражданско-патриотического и общественно полезного молодежного туризма. Обсуждение роли молодежи в развитии туризма и индустрии гостеприимства. Значение сегодняшнего международного форума, его программа и состав участников говорят об его интернациональном, мироутверждающем характере. Это возможность установления дружеских отношений между различными национальными, конфессиональными и этническими группами. Форум «Единый Кавказ» по праву можно считать одним из значимых событий. Нӕ республикӕйы милицийы кусджытӕ оперативон фӕдагурӕн мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн рабӕрӕг давд машинӕ. Уый Стъараполы крайы агуырдтой дӕргъвӕтин рӕстӕг ӕмӕ ныр иумиаг информацион-координацион центры эксперты архайды руаджы сӕмбӕлдзӕн йӕ хицауыл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Уӕрӕсейаг страхгӕнӕн компанийы минӕвармӕ лӕвӕрд ӕрцыд автомобиль «Лада Приора», кӕцыйы 2014 азӕй фӕстӕмӕ агуырдтой Стъараполы крайы. Автомашинӕ ссардтой Цхинвалы, нӕ республикӕйы милицийы кусджытӕ цы оперативон фӕдагурӕн мадзӕлттӕ уагътой, уыдон фӕстиуӕгӕн. Экспертизӕ саразыны нысанӕн машинӕйы арвыстой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты органты иумиаг информацион-координацион центрмӕ. Центры эксперттӕн сӕ бон ссис автомашинӕйы вин-код рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ бӕлвырд ӕрцыд йӕ хицау дӕр. Давд машинӕ цалдӕр хатты уӕй ӕрцыд, ӕмӕ фӕстагмӕ та балхӕдта нӕ республикӕйы цӕрӕг. Автотранспорт адавыны фӕдыл баконд ӕрцыд уголовон хъуыддаг. Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрад сиды республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй лӕмбынӕг дарой автомашинӕ ӕлхӕнгӕ. Чтобы не стать жертвой злоумышленников, необходимо соблюдать простые правила безопасного поведения. При покупке автомобиля воздержитесь от сомнительных сделок. Проверяйте у продавца наличие всех документов. Не приобретайте автотранспорт без гарантии юридической чистоты. Ацы цау фыццаг нӕу, бирӕ азты размӕ давд цы машинӕ ӕрцыд, уый иумиаг информацион-координацион центры экспертты архайды фӕрцы ссарын куы бантыст. Автомобиль Лада Приора арвыстой йӕ хицаумӕ. Черхъоты Регина, Гӕбӕраты Владимир, Сойты Зарема, информацион рауагъд абон. Нӕ ивгъуыды хъарм мысинӕгтӕ, уыдонимӕ телекӕсджытӕ лӕмбынӕгдӕр базонгӕ уыдзысты телепроект «Сталинир Цхинвалы». Студийы уазджытӕ ӕрымысдзысты уӕды дуджы цымыдисон историтӕ ӕмӕ абоны фӕлтӕр дӕр хуыздӕр базонгӕ уыдзӕн нӕ адӕмы рӕсугъд традицитимӕ. Алывӕрды амонӕг Тасойты Игорь нӕ исӕн къордӕн радзырдта программӕйы мидис ӕмӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй. Уасӕгыл хъӕлдзӕгӕй сымбӕлын хъарм ахаст ӕмӕ зӕрдӕрухс мысинӕгтӕ ивгъуыд цардӕй раст ахӕм уавӕрты уагъд цӕуынц ног телепроект «Сталинир Цхинвалы» съемкӕтӕ. Алӕвӕрды темӕтӕ уыдзысты райгуырӕн Сталинир Цхинвалы тыххӕй мысинӕгтӕ. Диалоджы фӕстиуӕгӕн студийы уазджытӕ дзурдзысты цымыдисон ӕмӕ хъӕлдзӕг историтӕ дӕр, кӕцытӕ уыдоныл Сталиниры кӕнӕ та Цхинвалы ӕрцыдысты хицӕн азты. Ног телеалӕвӕрд исын райдыдтой ивгъуыд къуыри ӕмӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн ацы хиирхӕфсӕн программӕмӕ сӕ бон бакӕсын уыдзӕн. Ног сезон. Ног алӕвӕрд саразыны хъуыды мӕм фӕзынд ӕнӕнхъӕлӕджы ӕмӕ мӕ хъуыдыйы фарс балӕууыдысты ме мгӕрттӕ, хӕстӕджытӕ ӕмӕ зонгӕтӕ, загъта нын программӕйы амонӕг Тасойты Игорь. Это идея Витала Витала, с которой я пришел для телевизионной версии к вашему директору Хатуне Руслановне Казиевой. Я предложил создать вот такой телевизионный проект. Она с одобрением ответила мне, поэтому, конечно, выражаем ей большое спасибо. Ацы проекты хайадисджытӕ нӕ хистӕр фӕлтӕр ӕрымысдзысты ивгъуыд азты цаутӕ ӕмӕ хорз традицитӕ. Фӕсивӕд та сӕхи рады хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ базонгӕ уыдзысты райгуырӕн горӕты историимӕ. В наших телевизионных проектах обязательно с нами кто-то должен быть из молодого поколения, чтобы мы знали, что нужно завтрашнему поколению для красивой истории нашей Родины. И, конечно же, чтобы подарить им то, что было в нашей советской биографии. Я думаю, должно получиться хорошо. Молодежь у нас очень хорошая, очень талантливая, поэтому ей нужно создать хороший фундамент и придать вектор назначения. Иууыл хъармдӕр ӕмӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр мысинӕгтӕ махӕй алкӕмӕн дӕр баст сты скъолаимӕ. Ӕмӕ уыцы мысинӕгтыл дзырд цыд алӕвӕрды фыццаг хайы. Вот я урок физики помню до сих пор, первый урок физики. Кто был учителем? У меня учителем был Гасев Леонид Петрович. Он заходит, первое, что нас спрашивает, скажите мне, что у меня в кармане. Представляете, шестикласснику, который пришел на урок физики и который смотрит на эти приборы и думает, что ему сейчас будут что-то невероятное показывать, чуть ли не полеты в космос, а его спрашивают, что у учителя физики в кармане. Ну, мы дети, мы, конечно, начали ключи, шедартя, шедартя, Мелочь, 20 копеек. Вот, ниша чудес. Он говорит, в моем кармане воздух. Алӕвӕрды ӕххӕст цӕудзысты музыкалон номыртӕ дӕр. Тасойты Игорь ма йӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, афтӕмӕй уыдон ӕхсызгонӕй сымбӕлдзысты алӕвӕрды хайад райсын кӕй фӕнды, уыдонӕй алкӕуыл дӕр. Сӕйраг у, цӕмӕй адӕймагӕн уа хорз зӕрдӕйы равг. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альдинӕ, информацион рауагъд «Абон». Чысыл Цыхуырбаты Дианӕйӕн схос кӕныны тыххӕй дарддӕр ӕмбырд цӕуынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ацы бонты паддзахадон киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн концерт, кӕцыйы сорганизаци кодта нӕ республикӕйы сгуыхт артисткӕ Саппиаты Зӕлинӕ. Концертӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд, уыдон радтой Дианӕйы бинонтӕн. Всем огромное спасибо. Это не просто слова, а от души и низкий поклон всем. Здесь небольшая сумма собралась. Я думаю, что достаточно для того, чтобы отвезти ее пока на обследование во Владикавказ, а там дальше наш Минздрав тоже помогут, сделают квоту и отправят ее дальше, нашу Дианочку. Бирӕ чидӕртӕ нын баххуыс кодтой, стыр бузныг сӕ иуылдӕр. Я по отдельности даже всех не запомнила, потому что вас так много, добрые адӕм. Стыр бузныг нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн Гаглойты Алан Эдуарды фыртӕн бахатыдыстӕм, цӕмӕй нӕм гыццыл фӕкӕса, мӕнӕн фӕкаст йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Йӕ сывӕллӕтты хурӕй ӕфсӕста алы хатт дӕр. Мӕнӕн тагъд рӕстӕджытӕ Джанашы снӕниз уа. Мӕ шинжинӕдтӕм сысӕм амудын иннӕ кадджы хуыцау радтӕд. Джана снӕниз уӕд. Мӕ махӕн мах таджыстӕм алы хатт дӕр рафӕрста. Спасибо. Джӕбӕхтӕн. Ралыг кодтой къутӕртӕ, ӕркарстой кӕрдӕг, ауӕрӕх кодтой фӕндаг ӕмӕ ласынц брон. Хъахъхъӕнынады министрады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Присы хъӕуы рагон мӕсыг алфӕмблай территорийы ӕфснайӕн куыстытӕм. Уый рагӕй уыд ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ катайдзинад ӕвзӕрын кодта бынӕттон цӕрджытӕм. Уымӕн ӕмӕ алчидӕр ӕмбары рагон цыртдзӕвӕнты историон нысаниуӕг. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм куыстытӕ дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕудзысты. Присы хъӕуы цырагон мӕсыг ис, уый алфӕмблай сыгъдӕг кӕныны куыст дарддӕр цӕуы. Мӕсыг ис бӕрзонд бынаты ӕмӕ ардыгӕй хорз зыны йӕ алыварс территорийы рӕсугъддзинад. Ацы рагон цыртдзӕвӕнӕн ис йӕхи хъӕздыг истори, фӕлӕ рӕстӕджы цыдимӕ хӕлын райдыдтой йӕ систӕ. Ацы хъуыддаг тыхсын кодта бынӕттон цӕрджыты, кӕцытӕ ӕмбарынц историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы арӕзтад фидӕны фӕлтӕртӕн бахъахъхъӕнын ахсджиаг кӕй у, уый. Ныр хъахъхъӕнынады министрады кусджытӕ сӕхимӕ райстой мӕсыджы алыварс территорийы хӕрзарӕзтад. Уыдон ралыг кодтой къутӕртӕ, ӕркарстой кӕрдӕг, ауӕрӕх кодтой фӕндаг ӕмӕ цадӕггай ласынц бырон. Ацы бынатмӕ ввахс ма ис суадон ӕмӕ уый алыварс территори дӕр сыгъдӕг кӕнынц. Уникальный источник тем, что, скорее всего, это наскальный монастырь средние века. Говорят, здесь были мощи. И уникален тем, что целительный источник, то есть святой источник. Они всегда вот пользовались. Абон махӕн нӕ бон уыд мӕсыджы алыварс ӕфснайӕн куыстыты фӕстиуджытӕ фенын ӕмӕ ӕрдзы рӕсугъддзинадӕй ӕхцондзинад райсын. Историон Историон объекттӕ сӕндидзын кӕныныл ахӕм мадзӕлттӕ фадат дӕттынц ӕрмӕст историон бынтӕ бахъахъхъӕнын нӕ, фӕлӕ ма хорзырдӕм ӕндавынц туризм райтынг кӕныныл дӕр. По поручению президента Республики Южная Осетия мы приступили к расчистке, вернее, завершаем уже его расчистку вот этого полотна дорожного, которого вот нам предстоит около 2 километров, мы уже проделали. Приступаем к расчистке внутри храмового комплекса, наскального комплекса, чтобы почистить многовековой пыль, там уже песок, очень сложно там все это. Все это приведем в порядок и, главное, там сделаем нормальную лестницу, чтобы можно было подняться наверх. Уый фӕстӕ та Хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ ӕрӕвналдзысты бау кӕй хонӕм, уыцы бӕрзонд бынаты цы дзуар ис, уый алыварс территори бафснайынмӕ дӕр. Кокойты Анжела, Гӕззаты Лена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Равдыста хорз хъӕппӕрис. Украинӕйы хӕстон операцийы нӕ хӕстонтӕй хай чи исы, уыдонмӕ се ххуысы къух фӕдаргъ кӕныны нысанӕн. Дыккаг скъолайы ахуыргӕнӕг Пухаты Наталья йӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ сфӕнд кодтой маскировкӕгӕнӕг хызтӕ бийын. Ныртӕккӕ уыдон архайынц телеуынынады бӕстыхайы ӕмӕ не мбӕстӕгтӕй алкӕмӕн дӕр фадат ис сӕ фарсмӕ балӕууа ӕмӕ хызтӕ бийын сахуыр кӕна. Маскировкӕгӕнӕн хызӕгтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты фронты, уымӕ гӕсгӕ дыккӕгӕм скъолайы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг Пухаты Наталья йӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ иумӕ ныр азы бӕрц бийынц хызӕгтӕ. Ацы архайд ӕрбаиу кодта ахуыргӕнджыты, хистӕркъласонты ӕмӕ сын баххуыс кӕнын кӕй фӕнды, уыдон. Кӕцытӕ цӕттӕ сты сӕрмагонд хӕстон операцийы чи хӕцы, уыцы ирон хӕстонтӕн истӕмӕй баххуыс кӕнынмӕ. Маскировкӕгӕнӕн хызӕгты бийыны хъуыды фыццагдӕр фӕзынд Натальяйы дзӕуджыхъӕуккаг хӕстӕджытӕм ӕмӕ сфӕнд кодта уый дӕр сӕ фарсмӕ балӕууын. Дыууӕ ӕрвыстон ӕссидгӕтӕ ӕмӕ ма блиндажный свечатӕ дӕр. Уый фӕстӕ иунӕгӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын у. Ӕмӕ бахатыдтӕн скъолайы директормӕ Ольга Александровнамӕ. Уый ӕххуысӕй фӕрӕзтӕ ссардтон, балхӕдтон материал ӕмӕ мӕн афтӕ нымауал скъолайы райдыдтам сабийӕн сывӕллӕтты ххуысӕй. Волонтертӕ хызӕгтӕ бийынц паддзахадон телеуынады бӕстыхайы. Ам сын къухдариуӕгад рахицӕн кодта бынат, цыранмӕ арӕх бацӕуынц телеуынады кусджытӕ дӕр. Ам цы хызӕгтӕ бийынц, уыдон сты алыхуызон фӕтӕн ӕмӕ дӕргъӕны. Хызӕг бийын сахуыр кӕнын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр, зӕгъы Наталья. Ацы хъӕппӕрис чи размӕ кодта, уыдонӕн хъӕуы баххуыс кӕнын, нӕ сын фаг кӕны кусджытӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сидынц ацы хъуыддагмӕ, куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдонмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕной сӕ фадӕттӕм гӕсгӕ. Уӕлдайдӕр та ацы куысты ххӕстгӕнӕн ис хӕдзары дӕр. Наталья куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ис ахӕм бинонтӕ, кӕцытӕ хызӕгтӕ сӕхӕдӕг бийынц хӕдзӕртты. Уыдон ифтонг ӕрцӕуынц ӕрмӕгӕй ӕмӕ ахӕм хуызы сӕ хайбавӕрд хӕссынц иумиаг хъӕугӕ хъуыддагмӕ. Уӕлдайдӕр бузныг та мӕ фӕнды зӕгъын Хъайтарты уынгы 55-ӕм хӕдзары цӕрджытӕн, кӕд уын ӕрбастысты, федтой йӕ, куыд бийын хъӕуы, ӕмӕ сӕ уынгмӕ ахастой, мӕ уым бийынч. Лыг кӕнынмӕ дӕр нӕм фӕкастысты материал. Сӕхуыдтӕг уым сеткотӕ аплитот дӕр кӕнынч ӕмӕ сӕ ежок дӕр кӕнынч. Ардӕм сӕуыны бӕсты сӕ уым ӕртымбыл вӕййынч, кӕмӕн куыд йӕ бон у, ӕмӕ сӕ уым аразынч. Фӕнды мӕ ӕрмӕстдӕр схицӕн кӕнын Джулита Давидовнӕ ӕмӕ Джаджаты Русланы. Сӕ мыздӕй систой ӕмӕ нӕм фӕкастысты тынг. Нӕ афтӕ куы нӕ бирӕ адӕм нӕм фӕкастысты ӕхсайы фӕрӕзтӕй дӕр, уӕдӕ уӕдӕ уыдон цӕмӕй балхӕдтам. Зӕгъойты Дмитрий йӕхӕдӕг йе ввахс адӕймӕгтӕ ӕмӕ ӕмгӕрттимӕ хызӕгтӕ быдта Дзӕуджыхъӕуы. Уымӕн ӕхсызгон у Натальяйы зӕрдӕмӕ йӕ архайд кӕй фӕцыд, уый. Уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг ӕнцон нӕу, фӕлӕ у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Маскировкӕгӕнӕн хызӕгтӕй пайда кӕнынц тохы быдыры. Уымӕй дӕр нӕ хӕстонтӕн ӕхсызгон у райгуырӕн бӕстӕйы сӕм ӕххуысы къух кӕй фӕдаргъ кӕнынц, уый. Ма бирӕ адӕм фӕгуырдтам, ам джебочи сразу ахӕмтӕ, ӕмӕ-иу запростӕджы бирӕ уыди, фӕлӕ хъуыддаг хъуыддагмӕ куы рцыди, уӕд иуылдӕр садков кодтой. Мӕнӕ Наталья башыди лӕппуты бӕрны. Мӕ райдта, иннӕгӕй райдта, мӕнӕ гыццыл чызгимӕ ӕскъуыддӕгтӕ аразын, бийын йӕ хъуыддаг сӕрӕй. Йын кӕнгӕ кӕны сеткӕтӕ, фӕлӕ сӕрӕй сеткӕ дӕр йӕ хъуыддаг быдта. Иу октябры мӕй. Стӕй уже Ольга Александровна Михайлидиимӕ баныхас кодтой мӕ фӕкасти Ольга Александровнамӕ и фӕрсы адӕм уже райдыдтой ӕмбырд кӕнын. Ну, уже объемтӕ сси мӕнӕ масштаб. Надеемся, что Ноджы фылдӕр адӕм ӕрбацӕуджы нӕхи лӕппутӕ сты, махӕн дӕр джы ничи ппындӕр чъребӕгтӕ сты. Сын баххуыс кӕнӕм. Кӕд искӕй фӕнды волонтерты фарсмӕ балӕууын ӕмӕ сын баххуыс кӕнын, уӕд ӕрбацӕуӕд, хызӕгтӕ бийын сахуыр кӕнын зын нӕу. Оттаты Алена, Кокойты Александр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Цхинвалы «Спартак» ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы командӕ Владикавказы хӕларадон хъазт. Футболисттӕ равдыстой хорз спортивон цӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Кӕронбӕттӕны фӕбӕрӕг сты хуыздӕр хъазджытӕ. Футболистты арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ сӕрмагонд спортивон фӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Цхинвалы Цхуырбаты Гурамы номыл стадионы хӕларадон хъазт акодтой Цхинвалы «Спартак» ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы командӕ «Владикавказ», кӕцы хъазы Уӕрӕсейы ӕртыккаг дивизионы. Фембӕлды райдианы хъазт фылдӕр цыд хъазӕн фӕзы астӕу, фӕлӕ таймы кӕронмӕ ӕввахсдӕр уазджытӕн бантыст спартакӕгты къулдуары раз цалдӕр тӕссаг уавӕры саразын, фӕлӕ-иу хорз сырӕхст къулдуаргӕс Цхуырбаты Станислав. Тынг мӕ фӕндыди ардӕм ӕрцӕуын, мӕхӕдӕг дӕр залӕй дӕн. Мӕ тынг фӕндыди. Уже рагӕй фехъуыстон нӕ уыди ам хъӕзтытӕ. Мӕ уый тыххӕй мӕ фӕндыдис, цӕмӕй именно ма хъазӕм ацы хъазтмӕ. Адӕм дӕр басыдысты. Любой рӕстӕг дӕр мах цӕттӕ стӕм ӕрцӕуын. Ерын нын как раз сбортӕ сӕумӕсӕ нӕ бон у ӕмӕ иу хатт дӕр ссӕуӕм. Стӕй нын уже официальный хъазтӕ ма уым рӕстӕг яснауджын, а так тынг хъарм нӕ се встречат кодтой. Фембӕлды дыккаг хай цхинвайлӕгтӕ фӕхуыздӕр кодтой сӕ хъазт, райдыдтой пурти фылдӕр контрол кӕнын, фӕлӕ 70 минутыл дзӕуджыхъӕуккӕгты контратакӕйы фӕстӕ хыгъд байгом. Уымӕн цхинвайлӕгтӕ дзуапп радтой къуымон цӕф хорз сыххӕстгӕнгӕ, ӕрмӕстдӕр уазджыты къулдуаргӕсы хорз арӕхстдзинады фӕрцы, кӕцы цхинвайлӕгты цӕфы фӕстӕ пурти агуырдта, хыгъд нӕ сӕмхуызон. Хъазты кӕронмӕ ма дзӕуджыхъӕуккӕгтӕн бантыст ноджы иу фӕстиуӕгджын контратакӕ саразын. Базыдтам просто товарищеский хъазтӕ хъазӕм. Нӕ сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ рсыдысты нӕм, фӕкастысты, загътой, мӕнӕ хъӕуы ныццӕуын. Мӕ рсыдысты, хъазыдыстӕм. Уверен, зӕгъӕн ис, хъазт уыдис, кӕх хъазт уыдис. Ахӕм хъӕзтытӕ арӕхдӕр кодтой нӕ республикӕйы хуыздӕрӕй. Хъазты фӕстӕ дыууӕ командӕйӕ иуыл хуыздӕр чи ахъазыд, уыдон Цхуырбаты Сӕрмӕт ӕмӕ Наниты Роберт призтӕ райстой компани «Мегафон» Южная Осетия. Хуриты Батрадз, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фыццӕгӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 30 ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23 ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29 ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.